Hej. Ullumi vloggilerpunga. Illit sivikitsuinnarmik ilaaniarputit. Unnuk immaqa aatsaat takoqqissuugut. Taava kisianni massakkut ermereerlungaana aatsaat uunga igittunga. Taava illoqarfimmi nerisassassiniartariaqarama. Eqqarsarlunga maskeqartussaagama qanoq piareersassanersunga takutinniarlugu. Unminnil. Massakkut atussavara Soft Ochre Paint Pot, tassa taanna atortuagara. Øjenskyggit katajaannginnerussammata orsupalittunga ameqarama taavalu seqinnilaaraanga, anorisulaaraanga tamatigoqqissaaq qulliikkuuttuaannarlutik. Taava naammassiguma ninni pinnersassaaq. Naked. I'm gonna be naked today. Taava Naked qalipaat siulliutissavara. Sukkasoorujussuarmik imaattortarpara. Qalipaatit taakku sungiusimangaarakkit. Børsti atugara EcoToolsiminngaanneerpoq, tassa atorluaaneq. Eqqagassartai nunarsuarmut ernumaninnginnerit plastikkitaqanngitsut. Taava tullia Buck. Taava stregissuunga, stregi atugassara Scandaleyes Rimmeliminngaanneerpoq. Nuuppiarneq ajorami nuuttaraluarsuutit orsupalinnermi. Vandfastiunia oliefastiunnginnami. Contourerut atortagara e.l.f. Cool Bronzer. Taava Real Techniquesiminngaanneersoq contour brush atorlugu contourertarpunga. Taava ilaat isinut atulaarsinnaasarpara malunniuteqarujussuanngikkaluarluni. Taava Chaneliminngaanneersoq Tumult, qalipaat 70. e.l.f.-iminngaanneersoq blush brush. Una tuuppiorpaluppoq Chaneli brushianut singorsaatitut. Taava Wet n Wild, qanormaa atillit. Ice Brown. Atia aamma una taama taava. Ultimate Brow Kit Ash Brown atortarpara sukkulaajusaq qaamasoq atorlugu. Taava una vloggi ateqassaaq Miss Dalager Vlogs Lockdown Edition. Aatsaavissaq Nuummiilerninni lockdownertoqarpoq. Massakkut illakusallunga imaattorpunga kisianni ilumooruttorujussuuara. Qanormaa. Piaariinnanngikkaluarpara kisianni una tupinnarnermi piffissaq taamaassinnaasoq. Allaat lockdownerluni. Taava nassatissagussuup uanga kisima anilerpunga. Naappoq. Lockdown. Anillakka maskilerluni. Illaliinnarpugut tassali. Ukiat qanoq. Nukilluarmanga lockdown. Misigeqqikkusunnanngitsigisorsuaq. Uanga aatsaat misigivara. Maniitsormiuuvunga siullermik lockdownertoqarmat. Not moi. Uanga. Imaattoq taassagaluarpugut. Microphone. Taava Lash Paradise Waterproof. L'Oréal Paris atortarpara. Nungoqqagami naluara qanoq iluaqutaatigissarsi. Nutaamik pisiniartariaqaraluarpara iluarigakku. Taava L'Oréal Paris Brow Artist Plumper. Mascarassuakka qallukka. Taava piareerpoq. Ulluinnarni isikkorisarpara liipiinnarlunga. Ilitsersuummiunut takugama linkia ataani ilissavara. Ugguunaani paarisarpoq atornerani peeqattaarneq ajorpoq, attoqattaarneq ajorpoq. Taamaasioraanni iluaqutissartaa atuutinngitsuussagami sukujuit assanniilerlutik illit kiina attorukku. Qanormi qanittuaranngussagami. Taava uanga peqittarpara imatut. Taava ateriarlugu qummut ammut. Taava qinganalaa inissilluarlugu. Taava inissereeriarmat attoqattaassanngilara, peeqattaassanngilara, passutissanngilara. Peerniarukku imerniaruma ugguuna tigullugu ima peersinnaavara. Kisianni takusissuigassarujoor kisianni. Taava atoreeraanni 3 timer, 4 timer missaa isugutserpalluunniit taava taarsertariaqarpoq. Taamaammat arlalinnik nassartariaqarpoq, arlaannik ajortissagaluarpat maskissaqarniassagami. Taamaammat video ataaniittoq iluamik meersoq, qanoq, peqqinnissaqarfimmi imaattorneqarluarnikoq takujuk, qanoq atornissaa ilitsersuut. Uanga aana maskera. Sooruna naalukku. Tassa iluakoq. Uanga. Bussinut angumersiniarunga. Soraarami. Pitsikakkit. Sumut? Poortornikuunngilaq poortugassaanngimmat. Kisianni naammattanngorluaq. Tigoriarukku. Arla. Immaqa ui. Saningorsarniakujunniarpugut aamma ilaa. Ja. Aa, taakku pisiniussigama. What's this? Soda. Organic soda syrup. Blueberry and lime. Nice. 30% less sugar. Taanna. Taakku. Aamma allat. Sugar. Isumaqarlunga sanigorsuunni. Uanga taakku pissakka. Raspberry and mint. Suli. Ja. Uku. Ja. Soda stream. Raspberry with drops. No sugar, no calories. Wow. Lime. Tassa taakku piukkussakka. Uanna. Oo. Ammarlugu takunngilarali. Ammarpassuit. What? Taava. Kusi ima dropsiinnaapput. Ammarsinnaavunga. Oo. Naamajuk. Naamajuk. Chickpea. Tunguan sukkoqing. Mamarisakka. Lime, lemon. Taanna uannuuneruguna. Vingummisi. Kisianni tipinnga. Makitsilerpugut. Eqqarsartut tamatta ataaseq makissagipput. Tamatta ataaseq? Ja. Okay. Taava illit siulleq eqquisoq. Peqataasut 38-iupput. Tamassinnullu. Qujanaq peqataarusussinnaagassuunngikkaluaqisumut. Taava eqquis siulleq. Siulleq. Pilutaq Lundblad. Pilutaq pilluarit, allaffigiinnassuatsigut. Maani illit. Eqquisoq nummer 2. Ima isikkoqarpa. Eqquisoq nummer 2 tassaavoq Arnarulunnguaq Stach Rosing. Taava allaffigeriapaarsussuusi neriuppunga suli Facebookimilia, YouTubemi allassinnaassallata. Qanormaa descriptionimi takuniarisiuk qanoq isiorsinnaanersusi eqquisut. Ullumikkut vloggerneq tamaanga killinnialerpoq. Eqqarsarpunga aqagu vloggerlunga aamma misilissallugu. Tassani vloggerniartaraluarninni minittarinikuusakka ilanngullugit. Ilamineerannguit takutilaarumaarpakka aamma. Ajunnginniarisi, takoqqissuugut. Bye.